Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Вакцинацийы фӕдыл сертификаттӕ нымайынц Уӕрӕсейы территорийӕ. Ныридӕгӕн вакцинӕ арӕзт ӕрцыд 1117 адӕймагӕн. Абон у сывӕллоны ӕппӕтдунеон бон. Ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн уагъд ӕрцыд лекци. Цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны территорийыл фӕндаг амонӕг чиныджы презентаци. Уӕрӕсейы Федераци нымайы нӕ республикӕйы коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ чи сарӕзта, уыдонӕн цы сертификаттӕ радтой, уыдоны. Ныр та куыст цӕуы, цӕмӕй сын лӕвӕрд цӕуа QR-кодтӕ дӕр. Коронавирусы инфекцийы ныхмӕ уӕрӕсейаг вакцинӕтӕ Спутник V кӕнӕ Спутник Лайт-ӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл чи скодта, уыдонӕн бар уыдзӕн вакцинацийы фӕдыл Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады сертификаттӕй паспорт бавдисгӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт территорийыл пайда кӕнын. Никаких препятствий, как во Владикавказе, как в Москве, Санкт-Петербурге, у меня не возникало. Если же вдруг будут возникать вопросы у различных исполнителей, что это за сертификат, нужно обязательно показать свой документ, удостоверяющий личность, и сертификат, который подтверждает вашу вакцинацию. Препятствовать при посещении общественных мест вам не должны. Активон куыст цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕн QR-кодтӕ раттыны фӕдыл, кӕцытӕ вакцинаци рацыдысты Хуссар Ирыстоны территорийыл. Эта работа ведется давно правительством Республики Южная Осетия. Это очень непростой вопрос. Там вопрос больше технического плана, так скажем, это больше такой хлеб работников компьютерной сферы и программного обеспечения Российской Федерации, потому что там необходимо программное обеспечение подстраивать под меняющуюся нормативную базу. Сейчас пока при наличии вот этого сертификата южно-осетинского, так скажем, нельзя получить QR-код. Но этот сертификат полностью легитимен на территории Российской Федерации. Юрий Булатов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы хицауадимӕ видеоконференци ауадзын. Ӕрдзурдзысты QR-кодтӕ банымайыны фарстытӕ ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕнты паддзахадон лӕггӕдты иумиаг порталмӕ бахӕссыны фӕдыл. Доступ к этому порталу госуслуг в основном есть у граждан Российской Федерации, а также есть определенные приложения для иностранцев, прибывающих на территорию Российской Федерации. Но мы говорим о гражданах Российской Федерации, проживающих в Республике Южная Осетия. Здесь в первую очередь нужно иметь доступ и быть зарегистрированным в портале госуслуг. Мы сейчас об этом и решаем вопрос. Для того, что если гражданин привился на территорию Республики Южная Осетия, то эти данные могли бы появляться, если он является гражданином Российской Федерации и у него есть допуск к госуслугам, к порталу госуслуг, что эти данные могли появляться там. Но для этого нужно соблюсти ряд условий, и эти условия на данный момент мы ведем переговоры, как их соблюсти. Егъаудӕр бӕстӕты ӕмӕ ӕппӕт дунеон ӕхсӕнады рдыгӕй дӕр коронавирусы инфекцийы ныхмӕ вакцинаци нымад цӕуы иунӕг ахадӕн профилактикон фӕрӕзыл. Ныронг уӕрӕсейаг вакцинӕ Хуссар Ирыстоны скодтой 1170 адӕймаджы. Один из этих человек, которые появились на территории Южной Осетии, это я. Я тоже здесь появился 27 июля 2021 года. У меня есть соответствующий сертификат. Сертификат, который получен на территории Республики Южная Осетия. Вот 27 числа он получен сертификат. Я, как постоянно проживающий на территории Республики Южная Осетия гражданин, неоднократно выезжаю на территорию Российской Федерации и по служебной необходимости бываю в разных регионах. Последний раз я был в городе Москва, где ни в одном месте общественного пользования, где требовался документ, подтверждающий мою вакцинацию, меня везде пропускали и никаких проблем не возникало. Вакцинацийы фӕдыл Хуссар Ирыстойнаг хуызы сертификаттӕ алыварсонӕй дӕр дзуапп дӕттынц 12 ноябры медицинон документацийы хуызты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрады барамынды фыст фӕстаг домӕнтӕн. Хотел бы еще граждан попросить активно участвовать именно в вакцинации на территории республики. У нас поступила сейчас как вакцина «Спутник Ви» двухкомпонентная, так и «Спутник Лайт». Работает у нас прививочный кабинет в поликлинике Республиканского многопрофильного медицинского центра. Ждем вас в наших медицинских организациях. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта Мӕскуыйаг ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы Патриарх Кириллӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы: Бирӕ азты дӕргъы дӕ хъуыдытӕ ӕмӕ дӕ архайд дзурӕг сты дӕ иузӕрдион службӕйы фӕдыл. Дӕ архайдӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис адӕмты ӕрбангом кӕныны, хӕлардзинады традицитӕ бахъахъхъӕныны, ӕууӕнчы ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады хъуыддаджы. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад, монон фидардзинад, чырыстон адӕмы хӕрзиуӕг, Хуыцауы ӕххуыс ӕмӕ стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Абон у сывӕллоны ӕппӕтдунеон бон. Уый цытӕн ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн уагъд ӕрцыд сӕ барты фӕдыл лекци. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕнынц бирӕ бӕстӕты. Нӕ республикӕйы банысан кодтой фыццаг хатт. Дыууынӕм ноябры сывӕллон ӕппӕтдунеон бонмӕ Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн уагъд ӕрцыд лекци. Радзырдтой сын сӕ бартӕ ӕмӕ хӕсты фӕдыл цӕуы деклараци, конвенци, ист цӕмӕн ӕрцыдысты ӕмӕ конвенцимӕ цахӕм статьятӕ хауы, уыдӕтты фӕдыл. Радзырдтой ма сын бӕрӕгбон сфидар кӕныны истори дӕр. Мадзал бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллоны барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цыхуырбаты Татьяна. И очень так радует, что вот им нравится такое просвещение, что они будут знать свои права в будущем, потому что если ребенок знает свое право, ему легче жить. Ему легче жить и в обществе, и когда он растет, когда он будет учиться, когда он дальше будет продвигаться по жизни, ему будет уже удобно общаться с людьми, он будет знать свои права, как себя вести. Но помимо прав, которые были рассказаны детям, конечно, я и напомнила, что у них еще есть обязанности, которые они должны соблюдать. И когда они будут знать, что это такое и права, и обязанности, то будет взаимное уважение. Дети будут более толерантны. 1959 азы дыууынӕм ноябры Генералон Ассамблея Деклараци райста сывӕллоны барты фӕдыл. Документ ӕрбаиу кодта дӕс сӕйраг принципы ӕмӕ сӕйраг нысанӕй рацыд сывӕллӕттӕн амондджын сабидуг бахъахъхъӕнын. 1989 азы дыууынӕм ноябры та ист ӕрцыд сывӕллоны барты фӕдыл конвенци. Уый банымадта, зӕгъгӕ, сывӕллоны алыварсон ӕмӕ ӕмбӕлон размӕцыдӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у бинонты хсӕн хъомыл кӕнын, амондджын уарзондзинады ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады уавӕрты. Каждый год и уполномоченный будет проводить такие открытые уроки, чтобы просвещать детей. Самое большое право, я много раз это повторяю, и хочется мне донести до родителей, дарите своим детям любовь. Это самое большое право, которое они хотят, которое им по праву принадлежит. Цӕмӕй лекци цымыдисондӕр уыдаид, уый тыххӕй бацӕттӕгонд ӕрцыд цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, сарӕзтой буклеттӕ, бахастой сӕм сывӕллоны барты фӕдыл конвенцимӕ хаст статьятӕ, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны территорийыл сывӕллоны бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл документты номхыгъд. Презентация была подготовлена, потому что дети должны видеть, что это из себя представляет, статьи, картинки, потому что один материал, он очень сухой, и потому я захотела урок сделать интересным, насыщенным. Вот сзади меня большая конвенция, потом в большом формате, чтобы каждый ребенок видел, что это такое. Вот, я думаю, что буклеты, которые мы подарили, дети изучат, конечно, и будут уже осведомлены в своих правах и обязанностях. Ӕрмӕг бафидар кӕныны нысанӕн сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой уыциу-уыциутӕ ӕмӕ инсценировкӕтӕ. Дима, ты сегодня дежурный. Вытри, пожалуйста, доску и полей цветы. Вы не имеете права заставлять меня дежурить. Кончевой запрещено насилие над детьми. Прав Матвей, потому что здесь было сделано правило, а правила должны соблюдать все. Лекци уагъд цыд ныхас кӕныны хуызы. Ахуыргӕнинӕгтӕ активонӕй дзуаппытӕ лӕвӕрдтой фарстытӕн. Мадзалы кӕрон ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнтыл. Я узнал много нового, а именно о разных правах человека и то, что не все в мире так гладко, как казалось на первый взгляд. Не все дети счастливы, и даже некоторые просто банально не могут поесть еды или сходить поспать. постоянно должны работать или у них родители то, что не позволяют им. Было немножко, не, некоторые были неизвестны, а некоторые было известно. Вот сегодня нам подробно это все рассказали. Теперь для меня это все известно. Слушаться там родителей, уважать их, никогда не обижать, чтобы они нас тоже не обижали, тоже нас бывали, слушали, слышали нас. Мы будет что рассказать нашим родителям, то, что они должны нас защищать, уважать, все, что требуется для ребенка. Уый фӕстӕ та сывӕллӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты сывӕллӕтты хуыздӕр нывы фӕдыл конкурсы хайад райсынмӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыдзӕн нывты руаджы сӕ барты фӕдыл радзурынӕн. Конкурсы хайад райсӕн йӕ бон у авдазӕй 17 азы онг карӕнтӕн. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы фӕндаг амонӕг чиныджы презентаци. Уый фыццаджыдӕр уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг туристтӕн, кӕцыты фӕнды нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуын. Чиныджы фыст сты нӕ бӕстӕйы культурӕ, ӕрдзыгъӕд ӕмӕ ӕндӕр информаци. Презентацийы бӕстонӕй дзырд цыд чиныг рауадзыны сӕйраг хӕсыл. Цытджын уавӕры уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны территорийыл фӕндаг амонӕг чиныджы презентаци. Чиныг у уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг туристтӕй Кавказмӕ ӕрцӕуынвӕнд чи кӕны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фылдӕр маршруттӕ базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Чиныджы хуымӕтӕг ӕвзагыл фыст сты маршруттӕ, ӕрдзыгъӕд, нӕ адӕмы истори, культурӕ, къӕбиц, нӕ дин ӕмӕ ӕндӕртӕ. Чиныг у чысыл, фӕлӕ мидисджын. Хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны туризм у приоритетон ӕмӕ хъӕуы ӕндидзын кӕнын, зӕгъгӕ, экономикон райрӕзты министрады та кусынц социалон-экономикон райрӕзты программӕ саразыныл. Мы все знаем, что наша республика обладает огромным потенциалом туристическим, который надо развивать. Руководство республики уделяет огромное внимание развитию туризма. В силу своих возможностей мы устраняем те инфраструктурные пробелы, которые у нас есть. Все это мы перенесем в программу социально-экономического развития, которая разрабатывается Министерством экономического развития до 2025 года. Программӕйы нысан у туризмы фадыг бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ скӕнын. Недавно была встреча с руководителем Федерального агентства по Ростуризму Зариной Валерьевной. Все эти моменты были обсуждены, обговорены, понимание с нашей стороны есть, наши проблемы были обозначены. С ее стороны тоже было очень много полезных и новых предложений, которые были озвучены и которые на самом деле актуальны и имеют место быть сегодня в целом в туристическом, в развитии туризма нашей республики. Экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат та банысан кодта, зӕгъгӕ, авторты къорд бӕрнон ахаст равдыстой чиныг рауадзынмӕ. Йӕ идейон хъӕппӕрис раразмӕ кодта Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов. Тадтаты Дзамболат ма банысан кодта, зӕгъгӕ, экономикон райрӕзты министрад йӕхимӕ бӕрндзинад исы ноджыдӕр ма иу ахӕм чиныг рауадзыны фӕдыл. Уымӕ та бахӕсдзысты экономикон потенциал ӕмӕ социалон-экономикон тенденцитӕ. Появление данного путеводителя – это еще один маленький шаг в развитии сферы туризма. Говорить о юго-осетинском туризме сегодня сложно, но необходимо. Уникальными туристическими возможностями обладает Южная Осетия. Мы не имеем права не рассказывать об этом и не показывать их людям. Именно поэтому сегодня все чаще и чаще появляется в официальных СМИ, что сферу туризма надо развивать, поддерживать и выводить на качественный уровень. Хуссар Ирыстоны территорийыл фӕндагамонӕг чиныджы автор Таймураз Гогинов радзырдта, йӕ разы цахӕм хӕстӕ лӕууыд ӕмӕ информаци ӕмбырд кӕнын цӕмӕйты райдыдта, уыдӕтты фӕдыл. Задача стояла, что торговое представительство должно уделять максимальное внимание туризму и привлечению туризма. Здесь присутствуют уважаемые соавторы Гурам, Дина. Мы вот в ежедневном режиме созванивались, обсуждали там каждую главу. Здесь практически есть вся информация про Южную Осетию. Как доехать, каким транспортом добираться, какие нюансы, как вот пересечь таможню, на каком транспорте. Рассказан, есть раздел, где можно посмотреть конкретные маршруты. Очень много достоверной информации, свежей, да, современной. Я как-то вот смотрел в интернете, изучал, информация устаревает. В путеводителе отдельными главами рассказано про все районы Южной Осетии. Экскурсовод Карсанты Гурам та ӕрдзырдта, туризмы къабазы цы нӕ фаг кӕны, кусын цахӕм фӕдыздӕхӕнты хъӕуы ӕмӕ цухдзинӕдтӕн аиварс цы хуызы гӕнӕн ис, уыдӕттыл. Радзырдта нӕ бӕстӕйы цы рӕсугъд бынӕттӕ ис, уыдоныл дӕр. Чиныг ныффыссыны фӕдыл консультацитӕ уагъд цыд арӕх. Информаци ӕххӕстгонд цыд нывты руаджы дӕр. Огромное спасибо Тему Штарбузнак, что привлек к этому делу меня и кучу-кучу хороших людей, которые помогли составить эту хорошую, да, думаю, что полезную для республики книгу. Уже вот шестой год, как я занимаюсь экскурсиями и привлечением туристов в Южную Осетию. Для меня первая задача была в том, чтобы, когда забивали в поисковиках Южная Осетия, там постоянно выскакивали кадры войны. Это была, ну, война, да, это наша история, его не вычеркнешь, и об этом надо туристам говорить, и, но не так, чтобы грузить этим туристов. И максимально не хватало книги вот такой маленькой, но объемной по информации. У Аллы Петровны Бухаевой выходила хороший, хороший путеводитель в свое время. У Тамары Николаевны Шабаховой хорошие фото-буклеты выходили. Но это все, а здесь все вместе как-то вкупе. И мне не хватало как гиду, а теперь, слава богу, книга у нас есть. Автортӕй сӕ иу у Хуссар Ирыстоны президенты пресс-нымӕрдар Гасситы Дина. Очень качественно, очень хорошем уровне выпущенный путеводитель. И мне очень нравится вся полнота информации, которая нужна первоначально для туриста, чтобы он, который, для туриста, который собирается в Южную Осетию, вся контактная информация, когда ехать, какая валюта, какие документы, все это там есть. Есть куда пойти, что поесть и куда обратиться в случае, если что не так. То есть человек, который почитает, он уже приедет уже с какой-то, что-то он уже знает, как на это смотреть, как общаться с людьми, и это тоже очень важно. О культуре есть, о кухне есть, там есть все. Мне очень хочется, чтобы в очень скором времени этот путеводитель устарел, и была бы большая, очень насущная надобность издать новый путеводитель по той причине, что в Южной Осетии появится очень много новых туристических объектов, которые просто необходимо будет включить и издать новую книгу. Уымӕй размӕ ма мыхуыры рацыд Пухаты Аллайы чиныг Хуссар Ирыстоны туристон фӕндагамонӕг, зӕгъгӕ. Йӕ рӕстӕджы ацы чиныг уыд стыр гуырахстимӕ. Уымӕй-иу Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуджытӕ базыдтой бирӕ информаци. Когда я выпустила путеводитель, который я не буду уже, хотела сфотографировать и показать потом тем, которые знают мою книгу. Был путеводитель 2012 года. И он тоже был рассчитан на именно на приезжих, приезжающих людей, потому что он был как бы обращение к гостям. Да. Но несколько скомканным в том смысле, что не было у меня материала готового по Ленингорскому району. И он настолько был от нас отрублен, что я думаю, ну, еще когда туда кто-то попадет. Хотя, вы знаете, это такой кладезь, столько можно говорить. Там каждый сантиметр, как Пчелина говорила о нашем городе, она говорила, в городе Цхинвале, вот Роберт Хазович не даст соврать, и в ее окрестностях, в его окрестностях категорически без совета и без ведома археологов копать ничего нельзя и строить ничего нельзя. Каждый сантиметр под собой имеет от 7 до 17 культурных слоев. Вы можете себе такое представить? Редчайшее явление на нашей планете, в принципе, если не говорить о Древнем Египте или там еще. Культурӕйы министр Зассеты Жанна йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Пухаты Аллайы чиныг уый раразмӕ кодта Казахстаны адӕмты ассамблеяйы Стыр Советы ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Я с чувством такого выполненного долга говорила, что вот преподаватель, учитель вот такую книгу с такой любовью написала. Благодаря вашим, конечно, вашей книге многие узнали тогда про город Цхинвал. Зассеты Жанна ма банысан кодта, фӕндагамонӕджы ног хуызы нысаниуӕг ахӕм чингуыты руаджы дунейыл фылдӕр базонынц Хуссар Ирыстоны ӕмӕ хъӕзныгдзинӕдты фӕдыл. Культурӕйы министрады номӕй Зассеты Жанна ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта сувениртӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Чысиаты Динара, Гӕззаты Лена, Остъаты Зауыры информацион рауагъд абон. Республикӕйы цӕрӕг бирӕ цыбыркъух бинонтӕн ӕрцыд ӕххуыс. Зӕгъӕм, Бикойты Аннайы бинонтӕн хицӕнгонд ӕрцыд фатер. Афтӕ ма сын паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй лӕвар ӕрцыд хӕдзарон техникӕ. Президент Бибылты Анатолийы номӕй Бикойты Аннайы бирӕсывӕллонджын бинонтӕн бакодтой ӕххуыс. Балӕвар сын кодтой электрон пец ӕмӕ дзаумӕтты ӕхсӕн машинӕ. Ацы мигӕнӕнтӕ бинонты хъуыдысты рагӕй, сӕхицӕн сӕ бон нӕ уыд сӕхи фӕрӕзтӕй цардуагон техникӕ самал кӕнын ӕмӕ уыдон та аслам нӕ вӕййынц. Хӕдзары хицау йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ та ӕххуысы фӕдыл радон хатт бахатыд паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петрмӕ ӕмӕ йын бакодтой ӕххуыс. Стыр бузныг Петр Леонидовичӕн. Йӕ сӕрмон бирӕ, фӕлӕ баххуыс кодта. Ирины юнг дӕр тынг фыдӕбон кодта. Сыхагмӕ уӕртӕ Ирвидазы юрыстон хӕринаг. Уымӕн йӕхицӕн дӕр 40 сывӕллонмӕ ма ноджы ӕз дӕр мӕ 40 сывӕллонимӕ хӕсгӕ дӕр нӕ кодтон. Бинонтӕ цӕрынц Хурзӕрины микрорайоны ӕртӕхатӕнон фатеры. Уый дӕр сын ацӕугӕ аз рахицӕн кодта президент. Анна иунӕгӕй хъомыл кӕны цыппар сывӕллоны, сӕрмагонд цӕрӕнуаты никуы уыд. Цард ӕххуырст фатерты. Ныр цадӕггай йӕ фатеры ӕвӕры хӕдзарон дзаумӕттӕ ӕмӕ йын ацы хъуыддаджы стыр ӕххуыс цӕуы паддзахады ӕрдыгӕй. Это та программа планомерная, которую выполняет президент для того, чтобы малоимущие и попавшие в тяжелую ситуацию граждане нашей страны могли себя чувствовать защищенными и обеспеченными. Здесь не было плиты для того, чтобы готовить еду. Вот была плита сейчас здесь есть. Хорошая четырехкамфорочная плита. Здесь в данном случае в этих корпусах не подведен природный газ. Здесь все основывается на электроэнергии, поэтому сейчас они смогут готовить еду здесь, в этой квартире. Гасситы Петр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы ӕххуысхъуаг бинонтӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзысты. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры нӕ республикӕйы нысан кӕндзысты хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. 32 азы размӕ цалдӕр ӕвзонг лӕппуйы кӕрӕдзи къухтыл ныххӕцгӕйӕ ӕрлӕууыдысты гуырдзиаг националистты колоннӕйы раз ӕмӕ сӕ Цхинвалмӕ не рбауагътой. Ацы бон хъуыды кӕны алы ирон адӕймаг дӕр. Уӕд нӕ адӕм равдыстой иудзинад ӕмӕ уый фӕрцы бафӕрӕзтой знагӕн ныхкъуырд раттын. Ӕрыввахс кӕны Хуссар Ирыстоны историйы сӕйраг бонтӕй сӕ иу. Дон ӕртыккӕгӕм ноябрь 1989 аз. Ацы бон республикӕйы цӕрджытӕ хорз хъуыды кӕнынц. 32 азы размӕ гуырдзиаг националисттӕ фыццаг хатт ӕрбахызтысты Хуссар Ирыстонмӕ. Фӕлӕ сын мӕнӕ ацы бынаты горӕтмӕ ӕрбахизӕны сӕ фӕндаг ӕрӕхгӕдтой ирон хъайтар лӕппутӕ ӕмӕ сӕ нӕ бауагътой горӕтмӕ. Цалдӕр ирон лӕппу ӕмӕ мингай гуырдзиӕгтӕ ацы бынӕттӕ хорз хъуыды кӕнынц 32 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон. Уыди сабаты бон. Мӕ адӕм иудӕр куыйтимӕ ӕрбацыдысты, адӕм ныссабыр сты, ныссус сты. Ӕнхъӕлмӕ кастысты Сидаруйчы. Сидарикаг уыдис, Чъреба адӕм иудӕр уыдысты. Все были там. Молодежь вся была там. Талле парка решетката уыдис, сӕнӕг решетката. Мӕ джиу дӕр нал баззад, иу дӕр сӕ стыдтой лӕппутӕ. Иууылдӕр. Уыцы бон базыдтам, ацыдыстӕм Вайкамадырдӕм ацыдыстӕм, ссыдыстӕм уым арт, арт артик кодтам, нӕ нӕ псутӕ фӕхуыссысты. Сымын кодтой фӕздӕгӕй. Фӕлӕ уыдыстӕм, лӕууыдыстӕм уымӕй исты ацыдыстӕм. Адӕм дзы бирӕ уыди, тынг бирӕ адӕм уыди, машинӕтӕ, бетӕгты уыдысты машинӕтӕ. Бирӕ адӕм уыди тынг. Хъайтардзинад ӕгӕнеды урӕдтам. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн ахастытӕ скарз сты. Сабыр митинг ауадзыны фсон гуырдзиӕгтӕ хъавыдысты Цхинвалмӕ ӕрбатонын. Хуссар Ирыстоны адӕм гуырдзиӕгтимӕ цардысты фӕрсӕй-фӕрстӕм. Кӕронмӕ сӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, ирон адӕмы бындуронӕй скуыннӕг кӕнынмӕ кӕй хъавынц, уый. Нӕ сыхӕгтӕ нӕм ӕрбабырстой, кӕсӕтимӕ мах сардыстӕм, мирей дружбе мӕныл разылдысты. О, уӕдӕ адон нӕ сыхӕгтӕ хонӕг. Мирей дружбе мӕныл хинӕй разылдысты, лӕгъз ныхасӕй мӕ мах тастам, ирон адӕм, ӕфсӕрмгӕнаг адӕм, ӕгъдауджын адӕм, мӕ ӕууӕндыдыстӕм всю жизнь. Нӕ лӕппутӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд сӕ риутӕ радтой, сӕ ныхтӕ сӕ ныхмӕ ӕрлӕууыдысты, нӕ мигӕнӕн нисӕмӕй. Мӕ Хуыцау уӕлейӕ бынмӕ кӕсы, маргӕ чи кӕны, убийца чи у, мӕ Хуыцау сар нӕ ратте, фӕлӕ честный эдӕй чи архайы, уыдон сӕрджысты навсегда. Мӕ ирон адӕм уыдысты ӕфсӕрмгӕнаг адӕм, ӕгъдауджын адӕм, мӕ Хуыцау сӕ нӕ фесӕфти, мӕ сӕрджысты в мире и в дружбе алкӕцы нацитимӕ дӕр. Пухаты Нугзарыл уӕд цӕд 35 азы, уый у уӕды цаутӕн ӕвдисӕн. Ӕрбацыдысты райсомӕй, мӕ лӕппутӕ лӕудысты иу хсӕзӕй, сӕ къухтыл ныххӕцыдысты, уымӕ сӕ не рбауагътой. Уыдон та уыдысты бирӕ автобустӕ хӕсӕнгӕрзтимӕ. Мӕ ӕрбацыдаиккой мӕ горӕты адӕмы ныццагътаиккой, ам цыдӕриддӕр адӕм уыди, уыдон. Иу далӕ иу 200 автобусы уыдысты, мӕ иу дӕр уыдысты вооруженныйтӕ. Мӕ сӕ хӕдон баурӕдтой 60 лӕппуимӕ, стӕй горӕты айхъуысти мӕ адӕм иуылдӕр ныччырысты, уырдӕм ӕнӕхъӕн горӕты лӕппутӕ иуылдӕр ныччырысты. Хӕсӕнгарз сӕ никӕмӕ уыди, фӕлӕ дӕ военкоматы цур паркы рафтыдтой ӕфсӕйнӕгтӕ, ӕфсӕйнӕгтӕ мӕ хъилтӕ мӕ афтӕмӕй лӕууыдысты сӕ размӕ уыцы 60 лӕппу. Ацыдысты, нал баззад, нал уыдысты, фӕлӕ нӕхи лӕппутӕ стӕй байзаг сты иуылдӕр Згъудеры бынмӕ, иуылдӕр дунне адӕм, военкоматы онг уыди адӕмӕй йезаг. Гыццыл ӕстырӕй иуылдӕр сыстадысты мӕ лӕууыдысты. Ирон лӕппутӕ ӕрӕхгӕдтой знагӕн йӕ фӕндаг ӕмӕ не рбауагътой гуырдзиаг колоннӕйы горӕтмӕ. Нӕ лӕппуты хъӕбатырдзинады фӕстиуӕгӕн мах абон цӕрӕм сӕрибар, хӕдбар республикӕйы ӕмӕ аразӕм нӕ паддзахиуӕгад. Сабырӕй ӕрбацӕуыны фӕстиуджытӕ фӕбӕрӕг сты фӕстӕдӕр, горӕтмӕ кӕй не рбауагътой, уыцы гуырдзиӕгтӕ фӕстӕмӕ куы аздӕхтысты, уӕд. Ӕрӕхгӕдтой горӕтмӕ ӕмӕ хъӕутӕм фӕндӕгтӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой ирон адӕмы ныхмӕ сусӕг ӕмӕ ӕргомӕй тох кӕнын. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлд нӕ эфиры.